Everyone, once again welcome back to my another video. Aji la first news so Nagaland government aro civil society organizations khan do Urban Local Bodies, Uniform Civil Code aro Forest Conservation Act 2023 karne consultative meeting do jua kali tai khan loise koise. Minister of Power and Parliamentary Affairs KG Kenye pra koa do both side pra Uniform Civil Code aro Forest Conservation Act 2023 te oppose kuribole nimite agreed hoise koise. Itu moi khan Nagaland te to nalobole nimite agree hoise aro ULB to 33% women reservations law te tai khan to lobole nimite understanding hoise koi kena janai dise. Itu la upor te 11 September te assembly session te bi move hobo koi kena khobor kuri na thaka itu apni khan ke short pra janai di ase. Next news to 2021 July 21 te Kikruma bosti te morai dia karne ekjon manu ke life imprisonment banai dise, kuri dise koi kena khobor pai ase. Itu incident to tai khan la report hisab te July 21st, 2021 te Kubi Kho koi kena ekjon manu pra to 4 to 5 PM nishina tai jun to hunting kuribole ja to muzzle loading khan pra to mari di kena tai la body to twist aro crutches pra logai kena eneka thakise koise. Hoile bi victim la brother pra itu la rati te hi eneka bisari kena loise koi kena khobor kuri na thaka itu bi apni khan ke janai di ase. Next news to Nagaland Pradesh Congress la former president K Therie pra to Manipur la Naga eight MLAs pra to CM Biren Singh ke representation support express kuria la dia to moi khan Naga la political struggle history te milestone ekta ase koi kena janai dise aro Nagaland la MLAs khan Manipur la Nagas khan to Manipur te thakibole la ase koi kena clear kuribo lage koi kena tai pra hudise. State te BJP aro NDPP pra political solution agree implement kuribole mandate kura nai olta RN Ravi governor pra solutions karne pressing state thaka time te tai ke hatai dise koi kena tai janai dise. BJP aro NDPP pra state assembly te resolve kuribole nimite tai khan talk to resume kuribo koi kena koise. Agreement duita sign kura piche te bi itya la mandate to political solution implement na kuribole la ase koi kena janai dise. Recently, eight MLAs pra representations dia opor te United Naga Council aro NSCN-IM khan pra condemn kuria opor te eight Naga MLAs to tai khan la support pra tai khan to elected hua la ase koise. Tai khan reviews bi kuri kena thakibo pare hoile bi withdrawal hua nai koise. Tai khan manu nimite legal representative ase aro tender to legal thakise koise. Itu karne moi khan la flag aro constitution demand kuria karne fool nahobo lage koise. Framework agreement talks te bi manzoor hua thaka nai koise koile to Honorable Prime Minister la level te kotha kuribo lage. Tate hi changes to thakibo koi kena khobor kuri na thaka itu apni khan ke janai di ase. Next news to Dimapur DC pra to itya dengue cases to bishi utia nimite ek hapta te social work to sob government office, shop, household te conduct kuribole nimite koi ase. Aro nijor la ghor te saba sabi thakibole nimite koi ase. Ghor usor te muchur ulabole la like tires, flower pots, leaves, all containers, strips, pen khan nishina to narakhibole nimite aware kurishe. Next news to special session of parliament to 18 to 20 September te thakibole ase koishe. To tate former President Ram Nath pra headed kuri kena central government pra committee One Nation One Election introduce kuribole nishina ase koi kena jua kali khobor kuri na thaka itu bi apni khan ke janai di ase. To aji morning karne moi khan imani kuribo, next video te log kuribo. Apni khan olop informative lagise koile like dibole napahoribi aro share kuri dibi.